Kan semnak Lairam ah khua a sami dawtmi nu le pa le u le nau vialte hna, atu bantukin harnak, ngaihchiatnak, khuaruahhar vansannak nan tonmi vialte hna hi ramdang i ummi nan fanau le nan hawikom vialte hna nih kan theih tikah kan ngaih i chia, kan lungre a thei i hi harnak, ngaihchiatnak vialte hi kan in tuarpi hna ti kha theihter kan duh hna. Hi bantuk ngaihchiatnak kan ton ning cu minung thin le lung nih a ruah phak lomi, zanmang hmanh ah va si selaw ti ngam lomi thil a si. Kan fing kan tlang ai dawh bik in kan ruah i kan miphun nih ai uanthlarmi Rungtlang pi hmanh nih hi bantukin a mih i a cimmi harnak a kan pek i innlo hna tampi a rawkmi kan hmuh tikah minung sining in cun tuar a har ko. Dawrhlun le khuahlun le Pirawta le dawrthar vialte hna zong innlo ṭhaṭha a rawk lawng si loin hngah ngam lo ding tluk in vawlei a kak kuaimi vialte hna kan hmuh tikah kan ngaih a chia taktak a si. Hi tluk in harnak kan tonmi le kan fingtlang nih a cimh a mih i kan innlo hna a rawk lio caan ah kan nunnak zeihmanh ngaihchiatnak nih tawng lo tein kan him hi hi bantuk har lio caan sihmanhsehlaw a kan kilveng kan hep a kan hupphengtu cu Pathian Bawipa si caah a min hi thangṭhat ko usih. Kan fing kan tlang, kan ti kan ram, kan miphun cu Pathian nih a sermi miphun a si. Hi Haka khua hrimhrim hi 1899 March ni 15 ah Siangbawi nu le pa Arthur le Laura Carson hna nih Khrih thawngṭha an rak phur i an rak sermi khua a si i cu khua cu kum tampi a kal hnuah Lairam khuapi ah a cannak a si. Jesuh Khrih nih a sermi khua le ram a si. Anmah an a phumnak an thlanlung te hna hmanh a kahkuai viarmi hmuh tikah zeitluk in dah ngaihchiatnak a si. Carson siangbawinu nih siangbawipa tuan tuk a thih tikah a ngaih a rak chia. Halkha khua an phanhka ah mitthli tla in a rak ṭap. Siangbawipa thih hnuah Laimi kan sinah rian ṭuan in USA lei a kal lai ah hi tluk in duh a nungmi Lai miphun zumtu lawng si loin zum lotu hna zong hi zeitindah ka kal tak khawh hna lai ti tiangin a rak ṭap. Nihin ni kan tonmi Lairam ah Halkha khua a bik in kan fing kan tlang hna a cim i innlo ṭha ṭha hna a tluk i anmah an ruak fimnak thlan te hmanh a kahkuai viarmi hi vanram nuam in an hmuh ahcun an van mitthli a tla ve ko lai. Cutluk tiangin harnak kan tuarmi thil hi kan tuanbia ah a thar in a liamcia kum zakhat a si cangmi tuanbia hmanh zong hi kan van thei ṭhan i atu bantukin siangbawi te hna kut le ke le nehnang vialte le nu le pa hna zumtu hmasa hna kutke vialte hna zong zoh dawh loin thanuam loin biakinn tiang tiang a rawkmi le Agape clinic te hna cucun sizung i chapel te hna tiang zong a kekkuaimi le inn ṭhaṭha lo ṭhaṭha le lam le sul fingtlang vialte a rawkmi vialte hmuh tikah cun zeiti hmanh in kan i hnemh khawhnak a um lo i kan Pa Pathian ṭhiamṭhiam hi kan bochan i a sinah thlacam hi kan hau ko hna. Leikhuazaleng miphun vialte hna, miphun hawidawt vialte hna, atu bantukin Lairam ah kan tonmi thil hi minung kan sinak in zeitindah kan damter khawh lai, zeitindah kan remh khawh la tiah khuaruahhar taktak hin kan um cu si. Halkha khua lawng si lo khuate ah inn lo chuahtak in min nih a cimhmi hna an um. Falam a si ah, Kalaymyo, Kale area vialte a si ah, zeitluk in dah harnak an ton timi kan hmuh. Kale Valley ah tilian nih zeitluk in dah chungkhar tampi umnak ngei lo in a tuah hna ti zong kan hmuh. Kan Lairam, Paletwa peng ah innlo ngei lo in tilian meisul nih a chiahmi hna inn zong a rawkmi hi 122 tiang tiang a si tiin thawng kan theih. Hi tluk in kan Lairam pi a rawk i kan Lairam ser ṭhan a hau i rawl ei ti din awk ngei lo in riahnak hmunhma ngei lo in a ummi hna kan miphun hawi hna bawmhnak caah hin kan ruah cio dingmi cu kan hmuh, kan ṭuan, Pathian nih thluachuah vanluhnak a kan pekmi chung hin sawm tiin cun chim awk kan ṭha lai lo. A za in a thong in si kho chungin ṭan la hna selaw ngaihchia lungkuai in mitthli tla an ummi vialte kan min phun hawi, kan nu le kan pa hna le kan hawi kan kom vialte hna unau vialte hna caah thlacam ko hna sih, thazaang chuah ko hna sih ti kha Bawi Khrih min in sawm kan duh hna. Kan Pathian nih atu bantukin harnak kan tonmi thil hi kan ton hlan in a theih dih ko. Pathian cu zeizong a hngaltu a si i thil kan ton dingmi thil cu kan Pathian a hngalh cia dih. Pathian nih kan sin i ai phuan i a khamhnak a sernak hrimhrim ah hin minung an sual lai ti cu a hngalh cia i cu chungah cun a sualmi hna kha zeitindah ka sinah an rat ṭhan i khamhnak an hmuh khawh lai tiah amah hrimhrim ah vulei ah ra in Jehovah Jireh pumsa in a si. Ai tum copmi Pathian a si. Thlarau in ai tum copmi Pathian a si. Nihin i kan tonmi thil hna zong hi kan zoh tikah kan Lairam ah hi bantukin harnak a tlung te lai ti cu Pathian nih a hngalh ko. Hi lio caan ah Lai miphun hna nih harnak an tuar tikah zeitindah an i dirkamh khawh lai, zeitindah an i ser khawh lai, an i bawmh khawh lai i an ram le an miphun le harnak a tuarmi hna chungkhar caah zeitluk in dah ṭhathnemnak bawmtu ṭha an si te lai ti ruah ah vawleicung ram ṭha ṭha a kan thlah i nihin ni ah Pathian nih thluachuah vanluhnak zong tampi a kan pek hna. Cucaah cun leikhuazaleng miphun hawidawt vialte hna kan si khawhnak zawn cio paoh in kan khua kan ram caah kan semnak Lairam ah mitthli tla in lungrethei in a ummi vialte hna caah thazaang chuah usih, kut tlaih in rianṭuan i zuam hna selaw bawmhnak tuah zuam hna sih. Pathian nih a kan thlahchan. Kan miphun kan ram sernak ca dingah Joseph bantukin mi ramdang ah a kan thlah i kan miphun rumnak a phurtertu dingah hin amah ṭihzah in amah zumhnak he kan ram caah kan miphun hawidawt vialte hna caah dirṭi ko hna si tiah Bawi Khrih min in sawm kan duh hna. Kan ngaihchiat lio caan ah Pa Pathian nih thluachuah vanluhnak tu in lam kan hruai selaw kan umpi hram ko seh.